RVA ngaitu dawtmi nulepa unau hna, October ni 9 ni kan theih hnga dingmi thawngṭha cu Luka a ngan 11 a hme pakhat in pali tiang a si. Bawipa kannih zong thlacam ning kan cawnpiak ve. Thlacamnak na tuah tikah lunglawm ngaiin thla na cam tawn maw? Judah mi hna cu thlacamnak lei he pehtlai in thangṭhat awk tlak ngaimi miphun an si. Nifatin voithum thlacam hrimhrim dingin an i cawnpiak hna. An saza a simi hna zong nih an hnu zultu hna zong thlacam ningcang an cawnpiak ve hna. Cucaah Jesuh zultu hna zong nih an Bawipa a simi sinah thlacam ning kan cawnpiak tiin an tinak hi a si. Cu tikah nihin kan theihmi thawngṭha chung i Bawipa cawnpiakmi thlacamnak kan timi hi a rak cawnpiak hnanak hi a si. A pakhatnak ah Bawipa Pathian nih fanu fapa sining in a kan hmuh. Bawipa cawnpiakmi thlacamnak nih Pathian cungah siseh, kanmah le kanmah kong ah siseh, zeidah a kan cawnpiakmi a si hnga? Pathian cu sermi thil vialte hna i Pa a sinak le sermi thil vialte hna i aa thawknak hrampi, zeizong vialte cungah nawlngeihnak a ngeimi a si. Matthai a ngan 11 a hme 27 chungah Pa Pathian le Fapa Jesuh pehtlaihnak siseh, Johan a ngan pakhat a hme 12 in 13, a ngan pathum a hme pathum chungah Pathian le minung hna i pa le fale hna sining pehtlaihnak siseh, Efesa a ngan pathum a hme 14 15 chungah Pathian cu kan rak i thawknak hrampi sinak hna kha fiang tein kan hmuh khawh. A pahnihnak ah Pathian cu a kan dawtu Pa a si caah ngamh ngai in kan naih khawhmi a si. Bawipa Jesuh nih Pathian cu kan Pa tiah auh dingin a kan cawnpiak i kan Pa a simi sinah kan herhmi thil vialte kha ngamhsang ngai in hal awkah a kan cawnpiak. Zeicahtiah Jesuh Khrih nih zungzal nunnak kan co khawh nakhnga caah a temhinnak le thihnak in a thawhṭhannak in a kan teipiak cang caah a si. Pathian sinah kan duhmi thla kan cam hna tikah kan halmi thil vialte a kan pe dih lo. Sihmanhsehlaw Pa Pathian cu kan caah aa tlak bik le a ṭha bikmi a vel le zaangfah thluachuahnak in a kan zohkhenh zungzaltu a si. Pa Pathian kan cung i a ṭhat bantukin kannih hna zong pakhat le pakhat cungah ṭhatnak tuah dingin a kan duh ve. Pathumnak ah, Pa Pathian nih kan thlacamnak a kan leh hrimhrim lai tiin thlacam hna u sih. Zeicahtiah cun amah cu a kan dawtu Pathian a si i kannih vialte hna cu a dawtmi a fale kan si caah a si. Fale hna nih pa a simi hna sinin kan duhherhmi thil kan hal hna tikah pa a simi hna nih lunglawmhnak lungthin he a kan pek cio tawn. Pa Pathian dawtnak le a vel hna nih amah he ai lo chinchinmi sinak ah a kan phakter bantukin kan hawi midang hna cung zongah dawtnak le ṭhatnak a kan tuahter khawh chinchin ve. Cucu Pa Pathian i a thluachuah le vel a si. Cu si caah Bawipa Pathian i cawnpiakmi thlacamnak hi zumhnak lianpi he nifatin cam zungzal hna u sih. Nan dihlak cungah Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh.